Oke guys, kembali lagi di channel gue, Burung Channel. Kali ini saya akan pergi memikat burung kolibri antena atau kolibri kelapa. Nah, terus ikuti videonya sampai akhir. Nah, sekarang di sini kita akan pakai suara burung. Nah, di sini sengaja gua skip supaya lebih cepat. Tuh guys, semakin dekat dia guys tuh. Nah guys, terbang lagi, Pak. Semakin dekat. Salah lagi tuh mulai dia. Guys, kita dapat guys. Oke guys, kita dapat guys. Nih guys, guys kita dapat guys. Turunin. Oke guys, kita dapat guys. Mantap guys. Oke guys. Kita dapat. Lepas. Nah guys, Hasil dapat satu guys. guys. Punya hasil satu. Lumayan. Ya, itulah cara yang mudah buat membukanya. Oke guys, nih burungnya guys. Gitu Kolibri kelapa. Ya, kolibri kalau di kampung kita kolibri antena. Ya. Iya guys, kolibri antena. Dan yang satu lagi di mana guys? Ya guys, terima kasih atas videonya. Like and subscribe. Sampai jumpa.